effectivement, je vais vous présenter quelques poèmes d'archéologie, d'histoire et de géographie qui sont issus des différents recueils et récits que j'ai pu publier et qui sont finalement issus de mes tribulations des rivages atlantiques jusqu'aux confins de la Chine, de la Mongolie et du Kazakhstan, sur les pentes de l'Altaï. La terre dévêtue. Livrée au temps, au vent mauvais, épousée par l'histoire, fécondée par nos pères, les barbares, déshabillée, chuchotée par les ruines nourries des amours de la guerre, des fureurs, des passions délitées, traquées et retranchées, oblitérées. La patience des mères, la prière des enfants privés de leurs parents, les rires et les jeux qui encombrent les pas ont enrichi l'humus, forgé le matrimoine, éloigné les substrats de l'air que l'on respire, parturiente que l'on offre aux dérives, aux fantasmes, aux rigueurs scientifiques, à son corps défendu, désormais délivré des secrets des mensonges, la terre dévêtue. Sur la crête écorchée, les schistes en lamelles crissent sous le davier, mais la terre, en segments, rétive à se livrer, résiste, silencieuse. Pleure cette histoire extraite sous les dents carnassières d'une gloire impudique, insensible aux douleurs, la vie ressuscitée. Pleure sous le soleil, pleure encore sous les trombes. Ici, voici 1000 ans, la femme, rage au cœur, arrachait à l'argile le sang noir du Seigneur pour nourrir ses enfants. Attentive et ployée, pâle sirène en string, une jeune étudiante, la truelle à la main, découvre ses reins de lait aux regards incrédules, révèle aux mécréants l'origine du monde. Le ciel s'en est allé, emportant la misère. Demeurent pierres et fardeaux au carré des chemins. Demeure une maison, le feu, la cendre et la prière. Océan. La mer s'est retirée au ciel blanc de l'hiver, laisse au sable grenu l'éclat du soleil froid. Ici, se chevauchent et s'en mêlent les tresses amazones de varech filigrane. Les sombres chevelures, en leurs complaintes noires, se torsadent et s'agrippent aux cristaux de la plage. Épouses infidèles, pleurez vos morts au long chant des sirènes. Demain, d'autres marins. Le sang séché des morts, à l'épave, aux étoques, au rivage, à la roche, s'agrippe et se saisit. Sous les algues aux jusants, aux ourlets de la dune, sur les tapis d'Orient, sur l'azur macadam imprimé à la proue du navire, sur l'aile d'un Boeing, d'une orchidée sauvage, sous la roue d'un moulin, à broyer les couleurs. Ouvrir grand la fenêtre, contempler ces semelles en pointe d'horizon,
marcher. Sur le quai, distant, le navire a largué ses amarres. Il n'est plus de pleurer le sang séché des morts. Delta du fleuve Don, nord de la mer Noire. Delta, ventre de femme enflé des eaux du fleuve, le vent doux de la steppe caresse les roseaux, soulève en frémissant ses désirs incertains. Ventre offert à la steppe nomade, beaucoup plus qu'à la mer, engrossé par le dos. Pour terminer, Altaï. L'horizon montueux, suspendu à l'éther, s'abreuve d'immobile. Les cimes, bleues d'argent, reflètent sur front d'or aux portes de l'Altaï. L'homme franchit le col, accroche ses rubans, pose sa pierre à l'obou. En bas, la caravane, silencieuse dentelle, emporte à contre-jour. Les larmes du chameau s'écoulent au miroir de ses yeux impavides. Dans la steppe endormie, à la nuit transparente, s'épuisent les vents maudits et s'épousent le feu, la glace et le silence. Dans les eaux de l'Altaï, le bleu, le blanc, la lune, à l'aube se séparent. L'horizon suspendu verse sur le miroir. Menant sa caravane, le chamelier sait bien que le reflet du monde est plus pur que le monde lui-même.